Gadewch chi weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn cyflwyno'n yr amser yma i ti ac yn gweddio bydde ti'n helpu ni i ddeall mwy am ffordd iachawdwriaeth ac y bydd na rai fydd yn elwa o wrando ar yr efengyl sanctaidd yma a bydd na ffrwyth yn dod ac awn weld rhai'n dod o dywyllwch i oleuni. Tyrd tywalt ysbryd arnom a bendithiau'n gwlad unwaith eto. Ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant yn harglyd Iesu Grist. Amen. Wel, emyn ardderchog arall, caid trefn i faddau pechod yn yr iawn. Pan dwi'n meddwl am yr emyn yma, mae bron iawn popeth yn yr emyn, o'r dechrau i'r diwedd. Ac os y meddwl am rhai sydd tu allan i deyrnas Duw, sydd ddim eto wedi dod i gredu, heb ymddiried eto, ac falle rhai sydd yn llwyr yn y byd eraill, falle sydd yn ceisio, byddwch chi'n meddwl, wel, beth ni eisiau cyflwyno emyn iddyn nhw i esbonio falle'r hyn maen nhw'n mynd drwyddo, yr hyn sydd angen nhw i glywed. Mae popeth yn yr emyn yma. Grandewch ar y geiriau yma, cael trefn i faddau pechod yn yr iawn. Beth yw'r peth cyntaf tybion ni, byddwn ni yn ei deimlo pam mae'r arglwydd yn dechrau gweithio arno ni. Falle byddwn ni'n gweld gwacter y byd a pob math o bethau, ond yn fuan iawn byddwn ni'n dod i deimlo pwysau euogrwydd ein pechod ni. Dyma be fydd wrth raidd y byd. Dyma beth yw gwaith yr ysbryd glân. Mae'n agor ein llygaid ni weld ein hangen am waredwr. Ac i wneud hynny, mae'n dangos i ni ein methiant ni. Mae'n dangos i ni'r gyfraith. Mae'n dangos bod ni wedi methu cadw'r gyfraith. Mae wedi dangos i ni pa mor erchyll yw ein pechodau ni. Yn aml iawn, cyn i rhywun ddod yn Gristion, mi fydden nhw'n teimlo, does dim maddau i rywun fel fi. Does dim maddau, y math o fywyd dwi wedi fyw, y math o pethau dwi wedi wneud. Ac ar ôl dod yn Gristion, mae'r un drwg yn aml iawn yn atgoffa chi o bechodau y gorffennol ac yn meddwl sut allu di fod yn Gristion. Neu rhywun sydd yn ceisio, does dim maddeuant i ti, a mae'n dod ar holl gelwyddau hynny. Felly mae'r emyn yma taro'r hoelen ar ei phen. Dyma'r trefn. Dyma'r ffordd i faddau pechod. Dyna le ni eisiau dechrau. Os oes yna rhywun eisiau cael maddeuant, os oes rhywun eisiau cael heddwch a Duw, a sicrwydd bod ei pechodau wedi maddau, yna mae ei gyd fan hyn yn yr emyn. Caid trefn. Mae yna drefn i faddau pechod. Sut? Ble mae'r drefn? Beth yw'r ffordd sydd wedi cael ei agor i faddau pechod? Wel, yn yr iawn. Yn yr Iesu. Yn yr efengyl. Yn y ffordd iachawdwriaeth. Yr iawn mae'r Iesu wedi gwneud yn iawn dros ein pechod ni. Mae wedi gwneud popeth i faddau pechod. Mae wedi agor ffordd iachawdwriaeth yn llwyr yn ei enedigaeth, yn ei fywyd, yn ei weithredoedd, yn ei eiriau, yn ei wirthiau, yn ei gadw'r ddedd ac yn ar y groes fe gymerodd e'r gosb, yn y tywalliad o'r gwaed. Allwch chi ddweud efo la, cael trefn i faddau pechod yn y gwaed, yn ei farwolaeth ar y groes. Mae popeth am iachawdwriaeth. Os ych chi eisiau cael maddeuant pechodau, mae yn yr iawn, yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n dweud eto mewn ffordd arall, mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn, yn yr efengyl. Mae yna iachawdwriaeth yno, mae'n barod wedi'i wneud, mae'n barod ar eich cyfer chi, dim ond dod at Grist i rhaid i chi wneud. Felly os ych chi'n teimlo pwysau pechod ar eich enaid, dewch at Grist, dyna be mae'r mynydd yn dweud. Ac mae'n ymhelaethu mwy, mae'n dweud beth nad Iesu Grist, mae'r ddeddf o dan eich chorau. O fe gadwodd Iesu Grist y ddeddf yn llwyr. Mae wedi gorchfygu'r cyfan. Mae wedi cadw pob un darn o'r manylun lleiaf i'r mwyaf ein mwy ni. Fedrwn ni ddim cadw'r ddeddf. Mae'r ddeddf yna fel ysgol feistr i ni yn dangos i ni yn methiant. Dangos bod eisiau maddeuant arno ni. Ond mae'r Iesu, mae'r ddeddf o dan ei choron cyfiawnder yn dweud digon. Mae'r tad yn gweiddi bodlon. Mae popeth, mae'r cyfan wedi'i wneud. Mae'r tad yn fodlon gydag aberth Iesu Grist. Mae'n fodlon gyda'i fywyd perffaith. Mae wedi cyflawni'r gyfraith yn ein lle ni. Mae hwnna'n fodlon. Mae'n fodlon y hynny. Mae gyfiawnder wedi fodloni. Mae rhaid i Dduw gosbi pechod. Rhaid i Dduw gosbi pechod. Ond mae cyfiawnder yn dweud digon. Mae Iesu Grist wedi byw yn gyfiawn. Mae wedi cymryd y gosb. Ac mae'r cyfiawnder hynny yn fodlon. Mae'r tad yn fodlon. Sut? Yn yr iawn. A diolch byth, medd Seion, am yr iawn. Fydde dim gobaith ond i bai am y ffordd yma a gorwyd i ni yng Nghrist. Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, trefnwyd y ffordd. Cael trefn i faddau pechod
yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan ei choron. Cyfiawnder yn dweud digon a'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn. A diolch byth, medd Seion, am yr iawn. Ond ydyn ni'n dweud diolch i ti o Dduw am yr efengil sanctaidd. Ac yna mae'n mynd ymlaen yn yr ail bennill. Y nawr hyn deulu'r gollfarn llawen hawn. O chi blant adda ac Efa, chi sydd cael eich genu'n bechaduriaid. Y nawr hyn deulu'r gollfarn, yr rhai sydd o dan felltith y ddeddf, yr rhai sydd yn gwynebu y cosb a digofaint y tad. Y nawr chi, plant adda mewn pechod, chi, mae'n achos gyda ni lawenhau. Mae'n cymorth, mae'n helpu ni. Ac mae'n cymorth ar un cadarn. Pwy yw'r un cadarn yna? Yr arglwydd Iesu Grist, yr iawn, mae'r bennill gyntaf yn sôn amdano. Y nawr hyn deulu'r gollfarn llawenhawn. Mae'n cymorth ar un cadarn llawenhawn. Mae galwad heddiw ato. Dyma le ni eisiau gorffen. Mae galwad heddiw ato. O, mae yna alwad i chi ddod at Grist. I ddod at Grist i dderbyn beth? Mae ddeiant pechodau. I dderbyn iachawdwriaeth. Mae galwad heddiw ato a bythol fywyd ynddo. Mae yna bythol fywyd, mae yna fywyd tragwyddol. Mae yna fywyd ysbrydol ar y ddeiar, am ba bynnag hyd fyddwn ni ar y ddeiar. Mae yna fywyd ysbrydol, mae yna nerth, bythol fywyd. Y bywyd gorau tra'r y ddeiar, ond fe fydd yna fywyd tragwyddol a bythol fywyd yng Nghrist. Ni chollir, dyma'r linell dwi'n hoffi, ni chollir neb a gredo. Neu allech chi ddweud y sawl a ddaw ato, nis bwyr ymaith byth. Pob un sydd yn dod at Grist, does dim gwrthodiad. Pob un sydd yn credu ynddo, ni chollir. Mae yna ddewid yn yr efengil, os ych chi'n dod dan bwysau ei ogrwydd pechod ac yn dyheu am faddeiant, y mae ffordd wedi hagor i ni yn yr iawn. Ni chollir neb a gredo llawenhawn, gan lwyr ymroddi iddo llawenhawn. Mae fel petai y linell olaf yna o'r emyn yn atgoffa ni o gwir iachawdwriaeth. Gan lwyr ymroddi iddo. Dyma sydd yn digwydd. Pa mae'r wyrth o achubiaeth wedi digwydd? Fe fydd llwyr ymroddi iddo. Nid y dewis a dethol beth i ni eisiau rhoi i'r arglwydd a cadw'r gweddill yn ôl i ni. Nid dewis y dethol bydolrwydd a chrefydd. Na, dim dyna sydd yma. Pa mae gwir iachawdwriaeth gan lwyr ymroddi iddo llawenhawn. O, na fyddwch chi yn dod at Grist. Dyma'r unig ffordd, fe yw'r ffordd y gwirionedd ar bywyd. Does dim ffordd arall. Does dim iachawdwriaeth arall. Does dim ffordd at y nefoedd mewn unrhyw ffordd arall. Dyma'r trefn. Dyma'r ffordd a gorwyd i faddau pechod. Os ych chi eisiau gwybod sut mae cael heddwch mewn bywyd, os ych chi eisiau gwybod sut mae cael sicrwydd cadwedigaeth, os ych chi eisiau gwybod sut mae cael bywyd tragwyddol, os ych chi eisiau gwybod sut ych chi'n gallu byw i'r pwrpas eich creuwyd chi, i ogoneddu Duw a'i fwynhau yn byth, yna cael trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan ei choron. Cyfiawnder yn dweud digon, a'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn. A diolch byth medd Seion am yr iawn. Y nawr, hyn deulu'r gollfarn llawenhawn. Mae'n cymorth ar un cadarn llawenhawn. Mae galwad heddiw ato a bythol fywyd ynddo. Ni chollir neb a gredo llawenhawn, gan lwyr ymroddi iddo llawenhawn. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am y ffordd a gorwyd i ni, y ffordd i dderbyn maddeiant pechodau, ffordd iachawdwriaeth, a fod hyn yn yr iawn, yn yr arglwydd Iesu Grist, yn y gwaed a dywallodd ar y groes trosom ni. Yn diolch iddo gadw'r gyfraith yn ein lle ni, yn diolch iddo gymeryd digofaint yn ein lle ni, ac yn diolch iddo atgyfodi'n fuddugoliaethus o'r bedd ein mwyn ni. O Dduw, helpa ni i rhoi ein pwys ein ymddiriedwaith yn llwyr yn yr arglwydd Iesu Grist, ac i ni lwyr ymroddi iddo. Bendithia ter dim plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.